كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 227-нчи гьадис. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا. Анабыз Айшат, Аллагь рази болгъур, хабарлай. Гелди деп айта бир араплар Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны янына. فقالوا, олар айтдылар: أتقبلون صبيانكم؟ Сорав табатын айтды. Сиз яшларыгъызны, гиччи яшланы оьбемисиз деп айтды. فقال: نعم. Жавап берди Аллагьны элчиси: герти, оьбебиз деп. قالوا: لكنا والله ما نقبل. Олар ант этип, тамаша болуп: тек биз Аллагь гьакъ учун оьпмейбиз яшланы деп айтды. Къара, шолай тайпа адамлар. Субгьаналлагь. Гьали айталы бир анагъа, гьалиги аталагъа: оьпме яшынг деп. О, алдында бизде де болгъан шолай адат, уллуларда. Энни о ата-анасы гёреген ерде оьпмей болгъан. Амма булай айрыча оьбемесе де ярай, эдеп этип оьзюню атасына, анасына. Амма гёресен, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яшырмагъан шо эдепни биревден де. Неге? О рагьмулукъну гёрсетеген зат. Олай эдеплени яшырсанг, олай рагьмуну яшырсанг, сенден сонггу поколение кимден гёрюп юрютежек дагъы ону? Эрши буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону этмесе де. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, о гиши ончакъы да ант этип, биз этмейбиз, оьпмей этмейбиз деген заманда, элчиси айтды: أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة. Мени мюлкюм, мен берип боламанмы дагъы сизге, дей, олай юреклеригизге рагьмуну, эгер Аллагь о юреклеригизден языкъсынмакъ деген рагьмуну тайдыргъан буса, деди. Мен салып боламанмы сизге, деди. Онда айтды чы алдагъы гьадисде: من لا يرحم لا يرحم. Ким рагьму этмесе шолай, оьзюгер де рагьму болмас, ай, языкъ чыкъмас. Мундан англашылды, гёресен, рагьмат деп айтагъан зат инсанны нафсында бар зат, Аллагь оьзюню юреклерине салгъан, оьзюню къулларыны юреклерине салгъан. О саялы Аллагьдан тилеме герек рагьмуну ва языкъсынмакъны, Аллагь бизге рагьму этген къуллардан болмакъ учун. Айтды чы, Аллагь юреклеригизден тайдыргъан буса, деди. Англашылды, о тайдырып боламы? Ёкъ затны. Ай, ондан мурат, адамны юрегине бола, бир тайпа адамлар, оьзлердеги адатлары бар чы. Сельский адам буса, шолай отсталый, англамай шо затны, анасыны къолун оьпмек, яшын оьпмек деген затны англамай. Гёресен, тайдыргъан деп айта. Олай болгъан заманда Аллагьдан тилеме тарыкъ, Аллагь, мени юрегиме рагьму бер деп. Бир-бир адамлар бола, яшавумда мен биревге де йыламагъанман дей. Атам оьлгенде де, анам оьлгенде де йыламагъанман дей. Шолай адамланы да гёргенбиз. Шолагъа не айтабыз? أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан йимик, биз сизин юрегигизге рагьму салып болабызмы? Аллагь сизин юрекден о рагьмуну тайдыргъан буса. О саялы гёзьяш тёкмек де рагьмат, амма ярамай асси болагъан сёзлени айтып, акъырып йыламагъа. Амма гёзьяш тёкмек, пашман болмакъ, о бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты. Пашман болмакъ деген заманда Аллагьдан гелген затгъа рази болмакъ, тек ачувланмай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.